Mata upu se fululua, o le misa sa e wharaima mai e whata. O na whaaputa leo tangata o e wharaima, walatou wane i le tui mātou, walatou whaimai a e whata. Se ale mena e alu atua i e tau ma le whanaunga a moni, au wale a amia i mātou se i tātou o ma oe. Mātou te susunu lau whale lungo oe le afi. Wa fai atu i e whata ia i lantou. Sa te lelo mātou whiwhina wa inga o au malo unuu. I le male whanaunga a moni. Ona o amile ia te outou. Au outou le whaola mai ia te au ai o latou lima. Na o wiloa tou te le i whaola mai. Ona outu watu le o lo uola i lo lima. Ma o walu antu i le whanaunga a moni. Watu ina mai fo i latou i lo ulima Yehova. O le afo i le mea wau taua mai e i ante au i le nei aso. E si i mai le taua i ante au. O na whaaputupoto le i e whatatangata umo kiliata o tauma e wharaima. O whawhasi e tangata o kiliata ia e wharaima. A wana latou whaiane. O ena soasola mai e wharaima. O tau na i kiliata. O i e wharaima mamanase. Na maua fo i e kiliata sango i oritana. Na mua i e wharaima. I le awhai mai e na sosola o e wharaima. Se i o wasa atu. O na whaiane le o tangata o kiliata i a te ia. E te se e wharaima ea. Awhai mai o ia e le ai. O na lato whai atu le i a te ia. Whai mai se e poleta. O na whai maile o ia se poleta. A wana te le mawhai o na tautala whaapea. O na lato upuele ia te ia. Mawhasi ia te ia ia sanga o ioritana. O na po ia na whasi o tia o e wharaima. E whaanga furu afe ma whelua. Na Faamasino i e whata ia Israelu tau sanga ionu. O na oti leo i e whata le kiriata. Wa lato tanu ia te ia i le tasia ai o kiriata. Ua mawai atu o ia, o na Faamasino ina leo Israelu e ivisona le petele emba. Sa ia te ia o antali e to otolu nga fulu ma fafine e to otolu nga fulu. Ua ia au ese ina o na fafine e to otolu nga fulu. Ua au mai fo i maitua va e to otolu nga fulu ma o na atali i. Ua ia Faamasino ia Israelu e tausanga e fitu. O na oti leo ivisona, ua tanu mia o ia i petele emma. Ua mawai atu o ia, o na Faamasino le ia Israelu o aluna le sepulona. Ua ia Faamasino ia Israelu i tausanga e se fulu. O na oti leo aluna le sepulona. Ua tanu mia o ia i ailona i le nu o sepulona. Ua mawai atu o ia, o na Faamasino le ia Israelu o apetone le atali i o ileli le piratonu. Sa ia te ia atali e to afanga fulu. Ma atali o na atali i e to otolu nga fulu. He na ti e asi ne fitu nga fulu. Wa ia Faamasino ia Israelu i tausanga e valu. O na oti leo apetonu le atali i o ileli le piratonu. Wa tanu mia o ia i piratonu i le nu o e wharaima. I le maunga o sa amaleka.